An gédal síos is anar mhór speisialta duine a bheith anseo an nocht le colourú a dhéanamh John. Bhí muidir cáint leis níos luúthe faoin tábhacht bhánans le Scoil go bhío na Haran mhuio agus Scoil Acla a chur chun cin. Tá muid chun airan darbannam capsin na Máille a chasatíh an nocht. Tá tarraingt seo Tharbh speisialta duine mar agan dhéana sé tagart don gá Ián in airsail, Acaill agus inis Toirc. Tá muid a curfún ar a gluchóir agus tá muid a brathnú amach ar Acaill Bheag chuile lá beo agus an núsir sin is as inis Toirc bhfuil ba'as inis Toirc ar seanmhathir. Agus thuaidh sé go mór a bhaid marín an tarraingt seo a clistáil ar Ián na aislingaí le John níos luúthe sa bhliain. So bunaí muid trílas cúpla versa. Fair play. Nán chéad lá go bhí an óhar ó go mar ar seoltaí ag granú ar na cóstaí éir Tóin a bhain an siar sin Suas go Cliara bhí Acaill Bheag hlnis tarraingt firdrín mar bhí Thart le Rinn na Mhaoile siar Cruach na Caoile an cleigéin le na taobh sin gos Trá Bhríde Nungur mar le Fhómhair Bhríde agus gur chrochamar ná roithe mar is anna bhí Ne síne dúin le orainn féidir daoine gála bhí cuasaí stréidir againn san iarraidh Dardaigh sé chun fiochan sa sin chum móra gur chrochamar na seoltaí is níor dún
sa bhí mo lábhas turócaí go sírí é tarraingt turópaí áin cracin is anseo é tarraingt sa máthún chrochamar ach mas é an bás a gealmach déadúin cén gar a tóhílú nach a gáil go flahís déadúin rain started one. Gurmaigah.